Hello. My world, my dreams, ka lo maksal Pu Thawng ka si. Tuni, ni 25, April thla, 2026, Saturday si, Saturday tlawngkai ni ruk si. I, ramsung ramleng news tete malte kan run update ta ding. A hmaisabik ahcun tu sun, zingvang pawl ah kan ti pei cu tu zing tuan ah Surbung Airport kha zing nai 4 le minute 30 hrawng ah cun Falam khuasung kha vang pawl ah tiah acozah ralkap pawl in an la sal zo. Falam khua acozah ralkap in a lungsung completely an control sal zo. Tuni zing ah. Aw, himi news hi confirm a si zo. A dikmi si. Timi kha hmaisa ka run puang duh. I mizan tini lamah khan veikhat, cutin vekin kan run rel zo i cuti, cumi ah khal khan sunsun zanzan si ko, sun ah maw an lak ding, zan ah maw an lak ding. Tuni ni thum sungah an la ding kan ti ciami si. Tuni ah kan rin hnakin zamrang in an rak la i, tuni ah, Falam cu acozah ralkap in, mipi kut ihsin a rak laksak sal ta. Cu si. I a ni hi kan zoh tikah kan nung kum 2025, March ni 28 ah khan nasa zetin Kawlram ah ling a hnin i Mandalay ah. Cumi ling hnin ah khan minung tampi an thi, minung 3000 leng an thi i inn le lo si ciat tam zet. 50000 lai a siat inn a cim Mandalay ah, a kiangkap ah, Sagaing lam ah. Cutikah khan acozah in kahcolhnak kha rak tuah i, hiti rori cu ram sungah disaster, national disaster rampi in siat kan tong cu ruangah, ram tin i ummi tazin pawl kha, nan cawl hrih ding i kahdohnak kha nan cawl ding a ti. Cumi sungah Falam kha kan rak la cu si. A ni kha April thla ni 20 hrawng si tan ka thei i Falam tatkung kan lak kha. Kan nung kum, 2025 April thla ni 20 hrawng a sin ka thei. Cu si i tu hi ni 25 a si tuni hi. April thla thotho ni 25, 2026 a si. I kum khat, kan ti pei cu kum khat ṭha, kum khat le ni nga hrawng a si. Cucu a thawk lamah cun CNDF kut tangah a um i CNDF in thla li nga a rak control i cumi hnuah a Rih khuadar kha an run kap i cumi Rih khuadar an kah ruangah amah CNF khan Rihli kem khan laksak i CNDF khan dawi hlo. Cutikah khan Falam pengpi kha CNA kut ah a ra tla. Cutin CNA kut ah a ra um, a ra um i tu kha Kawl ralkap hin sisin zian thawknak hi a rei phah thlang. Kan ti a si ahcun a thawk ihsin tu tiang kan ti ahcun thla thum li si ve thlang. Cu si, nuam teten an run ti, an run ti i tuni ah an la fel cu si. I Falam mipi kut i a um sung hi kum khat a si i, cuticun kum khat a liam hnuah rei lo te ah acozah ralkap in an lak i khuasung datpung pawl kan hmu thei hrih lo. An post pi vo lai ding. Tu cu anmah i an laknak sizungpi kiangkap ti vek, cule anmah tatkung ti vek, cule a ṭhui uk zung ti vek pawl, cule a poimawhmi zung pawl kha a datpung thawn a rak piah i, cule khinah Surbung tlang tla kha datpung thawn a tete a ṭhoṭha an rak piah i, cumi lawng kha kan rak hmu thei lai. Ni tawkfang ahcun khuasung umdan pawl tla, khuasung mi tla an run lut thei ding i, khuasung i inn le lo a siatmi pawl tla kha kan hmu thei ding. Cucu si i, mizan lam i kan thlir zo vekin himi cungcang ah hin kam hnih in a um ding i, dothlennak hlawhtling ding i, beiseinak rak reitu pawl hrangah cun Falam khuapi kum khat hnuah acozah ralkap i an lak sal timi cu an hrangah a kha zetmi thuthang, a kha zet tuarhar zetmi a rak si ding. Kan lo theithiampi ko. Cun lehlamah Falam ihsin ral rak tlan i khua le um thei lo i khuatin i ral rak tlantu Halkha lamah a tlanmi tla an um. Mizoram lamah Kalay, Rangoon, Mandalay raltlan pawl hrangah lungawiza rak si ve thung ding. I a rei hlanah acozah in khua thianfainak an tuah ding, tidai, meisa, lamzin an vun tuah ṭha ding i a rei hlanah mipi kha luh an siang ko ding. Cutikah ral a tlanmi, kum khat sung ral a tlanmi Falam nu le pa, Falam khuanu khuapa kha a run lut thei sal ding. A hmaisa bik ah vuanṭhan CDM lo pawl an lut hmaisa bik ding. Cumi hnuah mi vangtlang pawl an lut vivo ding. Himi hnuah, himi thu ah hin malte thlir ding a um, tampi thlir ding a um nain tuni ah cun ka thlir hrih lo ding i, mah boruak kha kan zoh copcop lai ding. Kan run update zel sawn ding i, hiti ding hi cu kannih pawl cu kan au cia si ko, kan sim ciami si i, kan lak thei khal le an la sal ding, an la sal ding. Acozah in hiti piin a tan lo ding, an la sal ding, a ke le an tuah leh ding ti kha a thawk ah kan sim ciami si ko i, cumi a karlak ah khan ziang si maw, sikuzin kan rak nei i, minung tifam cu suangtuahnak a phunphun kan rak nei i, zetlan a phunphun kan suai, cuticun kan rak cangvai ciamco i, cumi ruangah Falam peng ah minung tamzet kan thi. Mante rel ahcun a cazin hi a cekcin zohman kan sim duh lo. Zaleng an thi Falam laknak ah. Mino ṭhaṭha zaleng an thi. Kut ke bul a hliam minung an tam tuk. Tu rori ah Rihkhawdar sizung ah minung 50 ihsin 100 karlak hliam an tuamhlawm rero. Silvai a um nawn lo, Champhai lam in le luh an siang tuk nawn lo. Cuti vekin buai nasa takin a rak buai rero tu fang ah. Cu si a phan ummi cu khatawk i mina tuamhlawm rero pawl kha ralkap in jet fighter thawn a va kap pang pei ti hman hi a phan um lam. Cuvek ralkap si ahcun napi an thi ding. Cucu kan dinhmun cu si. Falam kan la, okay, kan la i minung tamzet kan thi, paisa cem le liam cu kan rel nawn lo ding. I inn le lo ziangzat siat a cekci kan thei hrih lo, rel cawk lo si. Cumi hnuah ralkap in kum khat hnuah ECC le run lak sal tikah cu khai a thi pawl kha zo nih ṭuanvo lak ding? Khai kut ke bulmi mitdel hnaset, hliam nasa tuarmi pawl hrangah zo si ṭuanvo lak ding? Khami kha dothlennak a rak tuahtu upa pawl in ṭuanvo cu nan lak ṭul ko lo pei maw? Pacang nan si maw? Nanmah i thu an lo lung i an pum an pe i a thi cu an thi si ko. A thi lo pawl kha ziangti si an tuah ding? Minung cu nu le pa nih kan fale kan hring suak i kutke, mit le hna himdam tein kan rak hring i kan lungawi zet. Asinain tuṭum ah minung tamzet hliam tuar an um. Kutke bul, mitdel tla an um. Delhi lamah tla an tampi si. Kha pawl kha zo nih si ṭuanvo lak ding? Ṭuanvo cu kan lak ngam cu ṭul ko cu. An dam sung paisa kan pek thei kem? An dam sung kan zoh thei kem? Asilole an nun khuasaknak ding temmuipi nge tal kan zir thei kem? Cuti lo i hiti men in an tansan a si ahcun poi zet ding so kha maw? Poi nasa ding kha kha. Hiti men in mitdel kebai pawl kan mino ṭhalai ṭhaṭha hiti men an tan men in on lo ding so kha maw? Kha kha nan ruah cu ṭul ko. Upa pawl, kannih cun a ṭha lo so khaw, himi tuah hlah uh, ziangahtile kan sung tuk ding. Cuvek cuvek thil a um thei so khaw tiah tuanpi ah kan rak au rero. Si minung cu kanmai duhnak ciar in kan feh i a tawpnak cu zatlan cu hitin a tawp cu si mai i a thi pawl cu an thi, minung thi cu thi si ko. Zianghman rel ding um nawn lo. Ram hrangah pum ka pek ti vek tla zianghman um nawn lo, a dik ve zianghman nei nawn lo. Thi si mai. Cem si ko. Amah lawngte a thi laklawh lo i kutke bul i a rak tangmi pawl kha zo nih si ṭuanvo lak ding? On lo so kha maw himi hi? On lo. Kha kha Falam kan lak ruang i, Falam i dothlennak kan tuah ruang i kan sunralmi pawl cu si. I zo nih ṭuanvo lak ding? Pacang cu kan thil tuahmi cu kanmah nih ṭuanvo kan lak ngam sal a ṭul timi kha kan hngilh lo a ṭha. Cumi te kha thlirnak ah tampi kan thlir hrih lo ding, ziangahtile a cem hrih lo. Na kha tu hi a thok fang si. Falam khuasung an thianfai lai ding. Ziangvek thil an tuah lai ding ti kha a um vivo lai ding. Curuangah khan tuni ah khan a piat a zaten thlir theih a si rih lo ruangah hi zat vial lawng kha ka rak thlir ta hrih ding. Cun Falam an lak ṭheh ah cun Myopaing ah cun Tonzang a tang ding i Thantlang a si kei. Falam hi amah a location um dan ah le khualan i khuahminthang pakhat a rak si tikah a cozah hrangah a rak thupi ve. Cule a thupi bik ah Surbung Airport kha a rak thupi tuk i tu kha an vun rem ding i an vun hmang cih ding. Falam peng kha ral kha ul ai ten cun a dai lawk hrih lo men thei, hriamkai bu pawl kha remnak an tuah lo a si le. Cutikah mipi veivak, Kalay ihsin ziangtin kim kan phur so duh ding, fangfai ziangkim a ṭul sammi kan vun phur ding. Kan veivahnak kha vanzam tla hi kan hmang nasa men thei tiah zum a um lam i airport kha an run ong ding i, cuticun Falam ah cun vanzam cu a ṭum ding. Mipi public hrangah hman a theih dingin an tuah ve ding i, anmah a cozah lam, ralkap lam i an ṭul sammi hmuahhmuah cu khatawk ah supply ding kha si men thlang. Cutikah minung tam bik a theih duhmi cu Rihkhawdar Ṭio lam te an la pei maw ti kha si. Ziangtile Falam mi in Hualngo, CDF Hualngo par i kan hmuh dan kha a felfai thei hrih lo tu tiang kan hmu sakhi aw. Lehlam in khal in hmu sakhi, kan in khal kan hmu sakhi ve. Khati vek karlak si, Falam kha an lak i Hualngo lam Rihkhawdar a rak tang le cu poi zet ding ti vek thinlung kha ka rak nei. Cumi lam kha cu phan ding um lo ka ti. Ziangtile ralkap cun an ṭuan dingmi cu an ṭuan ko ding. An ṭuan dingmi cu an ṭuan peh rero ding. A Rihkhawdar le Ṭio lawng kha si lo. Hinah Victoria Camp khal seh, Thantlang, Tonzang, Matupi, Kanpetlet, Mindat, Paletwa an la thluh ding. An la thluh sal ding. A rei le rei lo lawng si. A cozah pi kha khati men a ngah lo. Cumi kha si, buai tuk lo sehla an la ṭheh ko ding. Falam hi an hrangah a thupi tuk i, ziangruangah a thupi ti le airport a um ruangah airport kha rak thupi tuk. Cucu an hmang ṭangkai ding i duhtawk si mai. Khati khan a dangdang kha cu an la vivo ding. Thazaang nei tuk zo. Si cumi kha mipi in Ṭio, Victoria ti vek kha an lak lo pang ahcun ti vek tla a phang tuk an um i phan ding um lo. An la thluh lai ding. Khinah Tonzang lam tiang an la thluh ding, Cikha lam tiang an la thluh ding. Cumi kha a cozah i amah a plan a simanking ciami si. Cu si i a cozah in a lak sal hnu ahcun tu cu a thlah nawn lo ding. Ziangruangah tutum ah tam tuk a sungral ve i fimnak tam tuk a ngah. Amai aa chet kan ti pei cu, amai sambaunak kha tampi a rak hmu ve i a rak daithlang pang. Mipi kha hiti rori in a rak do ding a rak zum lo. Curuangah an sung neknek kha kha an tuar nasa tuk. Curuangah tu cu an lak ciami khua kha cu lungua an thlah nawn lo ding. An uk chu i pungsan kha a dang ding. Cumi khan feh ding dan si. Cule tu kha amah Tachuk Thar khan a yi pawl sit uk chu yi kha a cinya hna lai. Cumi kha Tapi lung ah khan khua 60 si. Myone 60 kha martial law sit uk chu yi kha ni 100 sung kan ti pei cu. Ni 100 sung kha sit uk chu yi kha martial law kha a puang la lai. Cumi ah khan Chin pyine kha a zaten a tel ṭheh. Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matupi, Thantlang, Falam, Tonzang a zaten a tel. Cu si, Tachuk Thar i a feh duh dan kha tawkfang cu kan khat hman thei zo pan tete. Tawkfang cu kan khat hman thei zo. Tu khan ni 100 sungah khan remnak ra tuah uh ti si. Tamara khan ni 100 Zetia simanking ah khan PDF khal seh, tlangpar hriamkai bu pawl kha ra uhla remnak ra tuah uh ti kha si. Asinain khai rem ni 100 hnuah khan ziang kan tuah ding ti kha cu Tamara cun a rel lo pan tete. Tamara cun khavek cu a rel lo ding, ziangtile kha cu luci lukawng ṭongkam a si nawn lo. Asinain a tang i amah milai tete pawl kha an ṭong suak rero mi a um. Bung ce me, bung ce me ti kha si. Mala re lu bung ce me ti kha si. Cutikah cun kan feh lo sia cu kan na ding si. Cun si, Chin pyine ti vek hi ngaingai te cun a cozah in an ṭih lem lo. Ziangruangah tile kanmah te man kan to de lo thei lo. Vainim kawhhul ei in ral do a theih lo. Paisa ngahnak zianghman kan nei lo. Ramdang ah milai malte kan rak nei, cumi in an thlanhri put ih an ṭuanmi kan khon rero ih, cumi in cerek kan lei, cuvek so ngah lo. Cule ramdang bomnak ti vek kan beiseimi khal kha napi in in bawm thei lo, in zum ngaingai lo. A buai ding fangin in bawm, nehnak dingin in bawm lo. Hriamhrei a ṭha ṭha vanzam kahnak ti vek tla in bawm duh lo. Zianghman in bawm duh lo. AK-47 le G3 ti vek hrawng fang lo cu zianghman in bawm duh lo. Kha kha kan theih a ṭul. Curuangah remnak a tuah lotu cu ni 100 sungah bungce me ti kha si ko. Bungce me ti rori kha si ko. Curuangah kha kha ṭihphan um zetmi thil a si. Cu si ziang khal lo a si le, hliamma Falam mi le sa kan zaten kan thinlung sungah hliamma kan tuar ih a na zet. Unau sungkhat khal himi ṭawhlanzi an rak timi thu ruangah unau sungkhat rori, piangtlang rori khal rem aw thei lo kan tampi. Nu le pa le fanau karlak khalah muhdan bang aw lo kan rak tampi. Cuti rori in kan sungah Satan hin na rak ṭuan neh nasa ih kan thinlung pawl kha a kak ṭheh, a vakvai ṭheh kan ti pei. Khuakhat sung rori hmanah duhdan bang aw lo ruangah that aw ngam cuco. Tlawngta in a tlawng sia rori, a tlawng siamah rori a ngawng aa tan ngam tuiṭum ah. Tlawng siamah an thahmi hi 300 leng si. 300 leng. A thattu tam tak hi anmah ṭabeh pawl an si. Cuvek kha si, kan i Falam peng lamah cun le cuti em em cun Khrihfa tla kan rak si ruangah kutthlak awk ngai cu a um lo kan ti pei Falam peng ah. I bulpak ih cuti rori in kutthlak awk cu kan nei lo ih a zia tak rak um. Cu si tu kha, khai hmasi pawl kha tuamdam ding kan si. Hmasi pawl kha kan rak tuamdam ding ih hmailam kan zoh ding. Dunglam ih thuhnu kha kan phorh nawn lo ding. A cem zomi kan lungkim lonak, kan thinhennak pawl kha kan phorh aw nawn lo ding ih hmailam lawng kan zoh ding ih hmailam ah ziangtin ha kut kai aw in kan Falampi duaini nei lo timi hla kan vun sak sal ding ih khai kan Falampi kha ziangti zawng in a nuam zet ih ram, khua le ram kan tundin thei sal ding timi kha ruah ding a si. Kan lungrual a ṭul. Kan sualnak, kan mawhnak, anmah ruangah ka inn meisa kang ṭheh. Anmah ruangah hi tlukin ka harsa. Curuangah hite innsungsang, hi nu innsungsang cu acozah hnenah, palik hnenah, ralkap hnenah report ka pek ding ti vek tla kha um lo hram dingin kan zuam a ṭul. Cumi kha tu ah hin a ra dingmi si, khuadang ah kha a ra rero zo ti si. Acozah ih rak kirsannak ah khan an run lut ih cutawk ih a sung ih hna khai buai sung ih thil ruang ih lungkim awk lo pawl kha acozah hnenah hek awk rero si. Cule tuiṭum ih a zi paw a ming cinya ah khan ka ṭachup thar kha ziang a ti ti le cu, dita khan ṭazi hmu pawl hnenah khan full power kha ka pek a ti. Himi dita khan amah dita a lai ih ṭazi hmu pawl hnenah khan full power, lukpai in khuih a pi uh a pek a si ruangah a duh le a that thei. Zianghman thusit lo in tla a kai ding a that thei, an that rero ti si, in sim. Cuvek kha a si ruangah khan Falam mi kha kan thei aw thluh. Falam buai ah ziangvek kan si, zo ka Muansak pa ziangvek lungput a nei, ka Muanthang pa ziangvek lungput a nei, kan thei aw thluh. Minung malte kan si Falam peng cu, kan thei aw thluh. Sinan kha kha kan phorh aw nawn lo pei uh. Khatin rak liam ta ko seh, tidai in rak luan cih ko seh la. Hmailam lawng kan zoh ding. Hmailam lawng kan zoh ding ih Falam khua kha vanzam tla a ṭum thlang ding ih ziangtivek sipuai ṭhangso ding ziang kan tuah ding. Biaknak lamah duhdawtnak, khuasung ah duhdawtnak ziangtin ṭhangso ding ziangtin kan tuah ding. Khuanuam le khuamawi, Falam timi khuanuam le khuamawi, khuahlan ih rak hminthang zetmi khua kha si thei sal dingin ziangtin hna kan ṭuan tlang ding timi lam sawn kha ruat uh sila timi kha Falam mipi kha cah ka duhmi si. Tuah acozah ralkap an lut sal, acozah ih uksuh ih tangah a rak um sal ding. Okay. A lengah cun amah hriamkai mi hrekkhat cu an um lai thotho ding. Ramri tluan tivek a si lo hmanah khua tivek ah khan an zep ther lai ding. Cumi pawl kha hek aw lo tein unau kan sinak, miphun khat kan sinak, khua khat, ti khat kan sinak, khami kha tum sawn ah ruat in duhdawtnak thawn kan feh tlang a ṭul. Cumi lo cun kan hmasi pawl, kan tuarmi, kan hliamhma pawl kha damter aw ding kha harsa si. Curuangah Pathian mithmai tla kan zoh pei i Falam khua kha tundin sal ding a si thang i, acozah in kannih tundin rero kha cu ngaingai cu cun a ṭul lo pante, acozah in anmah an ṭuan ding, an ṭuan men ding. Kannih kha cu zianghman mi santlai lo kan si, ngaingai kan ti ahcun mai khua le ti hman humhim thei lo, mai khua le ti hman kilhim thei lo milai kan si Falam mi pawl hi. Zianghman santlainak kan nei lo. A dothlengtu khal seh, a dothleng lotu khal seh, zianghman santlainak nei lomi kan si. Kan thei. Acozah in amah a tuah dingmi te kha an tuah rero ding. Cumi kha kan bawm thei tawk kan bawm ding. Cumi kannih cuti tuah seh, khati tuah seh ti khal kha acozah in in lunglem zik lo. Ziangahtile Falam mi pawl hi ziangvek lungput an nei ti a tlangpi an thei thluh. Anmah dodaltu kan sinak an thei thluh. Ngaingai kan ti ahcun in duhdawtnak hi 50% tluk cu a tlak zo ding, acozah lam ihsin Falam mi parah. Si anmah te kha an tuahmi kha an tuah ding, kha kha hnainok lo ding si men. Hnainoktu cu annih khal in napin an sin ding. Khami kha kan hmabak ding si. Curuangah Falam mi u le nau duhdawtmi kan zaten kan dunglam caan khalah ṭongkam el awknak keimah ih bulpak in ngaih lotu tla nan tampi ding. Kei khal in ṭongkam na deuh ih ka ṭongnak tla tampi a um ding. Cumi kha kan phorh aw nawn lo pei. Kan ngaithiam aw thluh ding i Falam ṭhatnak thu kan rel tlang ding. Ziangtin hna kan ṭuan tlang ding i ziangtin acozah ih hnaṭuanmi kha ṭhate ziangtin an feh tluang theinak dingah ziangtin kan bawm sawn ding timi sawn lam kha kan ṭuan tlang phei uh timi kha ka lo sawm duhmi si. A ra lai dingmi tikcu kan zoh tikah Falam nikhua eng thlang thim zetmi khua ihsin tuah khuavang kan hmu thok ding. Kan inn le lo pawl kan din sal ding, tlawng phuan sal ding, Falam khua sungah nauhak tlawngkai kan hmu sal ding. Zung pawl an ong sal ding, khuahlan vekin kan um sal ding. Cumi sungah lungput ṭha lo thawn cuti khati ti khua sung ih rak tawivak kan um si cu khami cu ralrin ding si. Kha cu ol lo ding. Reipi a luat thei lo ding kha vek kha. Cumi um lo dingin kan thuhnu pawl kha a zaten kan liamter pei i hmailam lawng zoh uh si. Hmailam lawng zoh in feh tlang uh si timi kha tuzan ah nan zapite parah ka lo sawm duh si. Ok, lungawi Pu Thawng ka si. Kan update vivo lai ding, thaisun lamah tla himi hi kan update vivo ding i thuthar tete a um si le, ka run than thei tum vivo ding. Ok, lungawi Pu Thawng ka si.